Iawn, plis trwch gyda fi i Luc pennod 4. Pennod 3, sori, ni'n edrych ar 4 hwnna. Pennod 3, ac adnod 21 ymlaen. Luc 3, 21. Pan oedd yr holl bobl yn cael ei bedyddio, yr oedd Iesu, ar ôl ei feddydd ef, yn gweddio. A gorwyd y nef a disgynnodd yr ysbryd glân arno mewn ffurf gorfforol fel colomen. A daeth llais o'r nef, ti yw fy mab, yr anwylid, yno ti yr wyf yn ymhyfrydu. Tua 10 mlwydd ar hugain oedd oed Iesu, 10 mlwydd ar hugain oedd Iesu ar ddechrau ei weinidogaeth. Yr oedd yn fab yn olydybiaeth gyffredin i Joseph fab Eli, mab Mathat fab Levi, fab Melchi fab Janai fab Joseph, fab Matathias fab Amos, fab Nahum fab Esli, fab Nagai, fab Math fab Matathias, fab Semein, fab Josech, fab Joda, fab Joanan, fab Rhesa, fab Sorobabel, fab Salathiel, fab Neri, fab Melchi, fab Adi, fab Kosam, fab Elmadam, fab fab Joshua, fab Eliezer, fab Jorim, fab Mathat, fab Levi, fab Simeon, fab Juda, fab Joseph, fab Jonam, fab Eliakim, fab Melea, fab Mena, fab Matatha, fab Nathan, fab Dafydd, fab Jesse, fab Obed, fab Boaz, fab Salmon, fab Nason, fab Abinadab, fab Admin, fab Arni, fab Hezron, fab Perez, fab Juda, fab Jacob, fab Isaac, fab Abraham, fab Tera, fab Nachor, fab Serig, fab Rei, fab Peleg, fab Heber, fab Sela, fab Kenan, fab Arphaxad, fab Sem, fab Noah, fab Lamech, fab Methuselah, fab Enoch, fab Jared, fab Malelel, fab Kenan, fab Enos, fab Seth, fab Adda, fab Duw. Amen. Sawl mab, sawl mab. Mae eisiau brec nawr. Reit. Jyst i'n atgoffa ni, os edrychwn ni nôl i wythnos diwetha, beth edrychwn ni arno, sef dechrau pennod 3, os chi'n cofio, oedd Ioan Fedyddiwr yn bedyddio lot o bobl, ac oedd e'n ei bedyddio nhw gyda bedydd edifeirwch. Bedydd troi i ffwrdd o'i ffyrdd mewn gwrthryfel â Duw, a troi at Dduw, troi mewn i fuddod i Dduw, troi i nawr fyw i blesio Duw, ac hefyd i baratoi ei hunan am y Meseia oedd yn mynd i ddod. Okay? Fan hyn, i ni'n sôn nawr dal yn yr un cyd-destun pan oedd yr holl bobl yn cael ei bedyddio. Dyna lle ni'n dechrau off. Okay? So mae'n dal yn yr un olygfa, os liciwch chi. Ond mae yna, wrth gwrs, rhywbeth yn digwydd yn yr olygfa sydd yn annisgwyl, sef pan oedd yr holl bobl yn cael ei bedyddio, yr oedd Iesu ar ôl ei feddydd ef yn gweddio, mae'n dweud. A mae bron fel petai, Luc yn hedfan dros, yn neidio dros y digwyddiad yma mewn un ystyr. Oedd e jyst yn dweud, ar ôl ei feddydd ef, ond be mae'n golygu yw, ar ôl Iesu gael ei fedyddio, a bydde lot falle yn gorfod stopo fyna, mynd, hang on, ti'n methu jyst neidio dros hwnna, ti'n gweithio fi bod Iesu wedi cael ei fedyddio. A bydde hwnna wedi bod yn rhyfedd i'w glywed i lot o bobl ar y pryd, a ddwn ni nôl at hynny. Mae'n eitha lot o help hefyd bod gyda ni yr efengylau eraill i lanw mewn y gaps ynglyn â bedydd Iesu. Ond mae'n ddiddorol achos mae lot o bobl yn defnyddio bedydd Iesu fel rheswm i
awgrymu fod Iesu just fel pawb arall yn bechadur oedd angen bedydd edifeirwch. Ond beth sydd gyda ni fan hyn mewn gwirionedd yw y gwrthwyneb, yr opposite. Beth mae'r Efengylau yn trial dangos i ni yw fod e ddim fel pawb arall. Bod e'n sefyll mas ac yn ei weld pam bore yma. Felly, y darlun mawr fi eisiau chi weld bore yma yw dyma lle mae gweinidogaeth Iesu'n dechrau. Dyma lle mae gweinidogaeth Iesu'n dechrau. Mae e nawr yn mynd i amlygu ei hunan fel y Meseia sydd wedi dod i weinidogaethu, i wasanaethu y bobl. Okay? Dyma lle mae popeth yn dechrau. A mae hynny yn cael ei weld gan yr apostolion, y bobl oedd yn byw ar y pryd. Os ych chi'n eisiau troi at Actau 10, adnod 37 i 39, i ni'n darllen hyn. Mae Pedr yn siarad gyda Cornelius, os chi'n cofio, rhywun oedd o'r cenhedloedd, a dyma ni'n darllen, mae Pedr yn dweud, gwyddwch wir peth a fi drwy holl Judea, gan ddechrau yng Galilea wedi'r bedydd a gyhoeddodd Ioan, Iesu o Nazareth, y modd yr eneiniodd diwedd ar ysbryd glân ac a nerth. A felly dyma'r lle, pan mae'r ysbryd glân yn dod ar Iesu, mae gweinidogaeth Iesu yn dechrau. Mae Pedr yn amlygu hynny i Cornelius. Okay? A dyna pam mae'n bwysig, achos beth ni'n mynd i weld fan hyn yw fod yna ddau fedydd fel bookends i weinidogaethau Iesu ar y ddeiar. Mae yna ddau fedydd sydd fel bookends. Gobeithio chi'n deall beth fi'n golygu gan hynny, yn clymu'r ddau at ei gilydd. A felly mae'n bwysig gofyn pam bedydd. Oherwydd mae'r bedydd yn achosi problem nag yw e. Ni newydd glywed mae bedydd edifeirwch oedd Ioan yn ei gyhoeddi ac yn ei berfformio, os liciwch chi, yn ei wneud. Ond oedd hynny'n golygu bod rhywun yn cydnabod dwi'n bechadur, dwi'n mewn gwrthryfel â Duw a dwi'n troi at Duw. Felly pam fod Iesu'n cael ei fedyddio? Os yw e'n Feseia perffaith yn oen Duw, pam fod e'n cael ei fedyddio? A nid yn unig chi sy'n ymateb fel yna, os ych chi'n ymateb fel yna, os byddwch chi yn troi i Mathew 3, sef cyfrif Mathew o'r bedydd, ac yn edrych ar adnod 13 i 14, i ni'n clywed hyn. Yna daeth Iesu o Galilea i'r Iorddonen at Ioan i'w fedyddio ganddo. Ceisiodd Ioan ei rwystro gan ddweud, mae fi sydd angen fy medyddio gen i ti, ac a wyt ti'n dod ato i? Be mae'n gweud yn syml, nid ti sydd angen cael dy fedyddio, os unrhyw beth fi sydd angen cael y medyddio, allai ddim dy fedyddio di. Oedd e'n gwybod, doedd Iesu ddim angen cael ei fedyddio, oedd e ddim yn bechadur. Fe oedd oen perffaith Duw. Mae'n gwbl gywir wrth gwrs, doedd e ddim angen bedydd edifeirwch. Nid dyna beth oedd Iesu angen o gwbl. Ond, os byddwch chi'n darllen mlaen yn Mathew 3, byddwch chi'n dod i weld fod Iesu'n dweud fod e angen cael ei fedyddio mwyn, a mae'n adnod 15 yw dwi'n meddwl, cyflawni popeth y mae cyfiawnder yn ei ofyn. Mae rhaid cyflawni popeth, mae cyfiawnder yn ei ofyn. A be mae'n golygu gan hynny'n syml yw bod e angen gwneud popeth yn unol â beth mae Duw wedi galw fe i wneud ar y ddeiar mwyn gallu ennill yr hawl i farw drosto ni ar y groes a talu pris ein pechod ni. Ennill cyfiawnder. Okay? So mae angen gwneud popeth mwyn cwblhau ei dasg. So mae hwn yn rhan, mae'r bedydd yma'n rhan o'r dasg sydd gan Iesu i symleiddio fe. A fel o'n i'n dweud, mae yna fedyddiadau, mae yna'n fwy na un bedydd, pam lai. Mae yna fwy na un bedydd gyda yr arglwydd Iesu sydd yn bookends, sydd yn clymu gweinidogaethau Iesu at ei gilydd. A nid fi sy'n dweud hyn, Iesu ei hun sy'n dweud hyn. Felly ar ddechrau weinidogaeth mae gyda chi'r bedydd yma, ond os byddwch chi'n troi at Luc 12, adnod 50, dyma mae Iesu'n dweud. So, Luc 12, Luc 12, adnod 50. Mae'n dweud, y mae bedydd, y mae'n rhaid fy medyddio ag ef, a chymaint yw fy nghyfyngder hyd nes y cyflawnir ef. A wedyn, Marc 10, 38. Eto, Iesu'n siarad gyda'i ddisgyblion,
A mae'n dweud, ac medda Iesu wrthynt, ni wyddwch beth yr ydych yn ei ofyn. A allwch chi yfed y cwpan yr wyf yn ei yfed, neu gael eich bedyddio ar bedydd y bedyddir fi ag ef? So mae'n siarad am fedydd sydd i ddod, a bedydd sy'n mynd i achosi poen, loes iddo fe, ynghyd â yfed y cwpan. Ac wrth gwrs, i rhai nhw ni sydd yn gyfarwydd ar Beibl, i ni'n gwybod bod e'n siarad am y groes. A felly mae'n siarad am y bedydd cyntaf yma, yn gyntaf, ond yr ail fedydd yma, sef ail fedydd y groes. Lle mae yn mynd i wisgo ein pechod ni, cael ei gyfrif gyda'r troseddwyr, fe mae'n dweud yn Eseia 53, a delio gyda pechod ar y groes yn ein lle ni, mynd lawr i ddyfnder lleol yn ein lle ni. Ac yna dod nôl lan yn fyw ar y trydydd dydd, yn gwbl lan wrth gwrs am fod pechod ddim yn gallu dal i afel arno fe. Ond mae'n bwysig gweld fod Iesu yn defnyddio'r symbol yma mewn gwirionedd o fedydd mwyn dangos beth yw pwrpas ei weinidogaeth e. A mae'r un peth fan hyn. Mae'r bedydd cyntaf yma'n dangos i ni, mae Iesu wedi dod mwyn uniaethu gyda'i bobl, dod i ganol ei bobl, fel bod e'n gallu gwisgo ei gwarth nhw, ei pechod nhw. Fel bod e'n gallu cael ei uniaethu fel un ymysg y troseddwyr yna, ni'n sôn amdano yn Eseia 53. Ond yn ddiddorol, mae beth sy'n digwydd fan hyn yn ein pwyntio ni tuag at yr ail fedydd, sef cyflawniad y weinidogaeth yma. Dyma be fi wedi dod i wneud, dyma be fi wedi cyflawni. So, y dechrau yw pwyntio mas mewn gwirionedd, dangos i ni, dangos i'r byd, pwy yw Iesu Grist a beth mae wedi dod i wneud. Dyma y Meseia, dyma fab Duw, a byddwn ni'n dod i weld sut ni'n gwybod hynny mewn munud, sydd wedi dod i ganol pechaduriaid, i uniaethu gyda nhw, i fod yn arch o ffeiriad ar eu cyfer nhw, ar eu mwyn nhw. Chi'n cofio beth oedd job yr arch o ffeiriad yn yr Hen Testament gobeithio? Oedd yn dod o flaen Duw yn y deml ac yn eiriol drostyn nhw, yn cynrychioli y bobl. Gwisgo y 12 carreg yna, chi'n cofio, oedd yn symbol o 12 llwyth Israel arnyn nhw. A'r cerrig eraill, actually, hefyd. Ond y cyfan yn cynrychioli pobl yr arglwydd ger bron Duw. Cyffesu eu pechod nhw, delio gyda'i pechod nhw. Ac wrth gwrs, bydde fe hefyd yn dod ar oen yr aberth yna hefyd. O beth ni'n dod i ddeall yn nes ymlaen, wrth gwrs, adeg y groes yw mae Iesu yw nid yn unig yr arch o ffeiriad sydd yn cario pechod y bobl, ond mae fe yw y pris hefyd, y tal, yr oen sydd yn cael ei aberthu. So fe yw'r arch o ffeiriad a'r aberth. Ond beth mae'n dangos i ni fan hyn yw mae Iesu wedi dod mwyn bod yn arch o ffeiriad. I gario, i gymryd ein beichiau ni, i gael ei gyfrif ymysg y troseddwyr fel petai, cynrychioli pobl Dduw, ger bron Duw. A mae eisiau ni just cael pause bach yn fyna, achos mae mor hawdd anghofio pa mor rhyfeddol yw hynny. Duw glân, perffaith, holl alluog, holl bwerus, ar ei orsedd yn y nef, yn penderfynu dweud, fi'n mynd i fynd i ganol i gwarth nhw. Fi'n mynd i sefyll gyda nhw yn y dŵr wrth nhw gyffesu eu pechodau nhw a'i gwrthryfel nhw. Dwi ddim am gadw i ffwrdd, dwi am fynd ati nhw. Dwi am sefyll gyda nhw. Yn eu bryntni nhw, yn eu gwarth nhw. A mae gweinidogaeth gyfan Iesu yn dangos hynny i ni, nag yw e? Mae'n wrth iddo fe symud ymlaen yn ei weinidogaeth, a byddwn ni'n dod i weld hyn yn y penodau nesaf yn Luc, mae'n dechrau cael ei adnabod fel yr un sydd yn be? Bwyta ag yfed gyda pwy? Pechaduriaid, casgwyr trethu a pechaduriaid. Nid y bobl smart, da, oedd yn cael ei edrych arnyn nhw fel y bobl bwysig neu safonol yn y gymdeithas. Na, gyda'r bydron. Gyda'r bobl lle oedd eu pechod nhw einau yn amlwg neu wedi cael ei amlygu. Yna yw hwnna'n ddiddorol fod yr arglwydd Iesu yn fwriadol wrth yn ei weinidogaeth ar y ddeiar wedi mynd at y bobl yna.
ar gyfer y bobl sy'n fodlon cydnabod eu pechod nhw, neu mae eu pechod nhw yn amlwg yn y lle cyntaf. A mae hwnna'n her i ni, nag yw e? Yn gyntaf, mwyn i'r arglwydd Iesu allu dod ato ni, mae rai bod ni yn cydnabod ein pechod ni a'n gwarth ni'n hunain. Ond nid yn unig hynny, mae gyda ni gyfrifoldeb i fynd at y bobl sydd hefyd yn cydnabod eu pechod nhw, neu mae eu pechod nhw wedi cael ei amlygu, neu yn amlwg i ni. Ydy ni'n ofn cael ein cyfrif ymhlith y bobl yna? Ydy ni'n ofn mynd at bobl? Be fydd pobl yn meddwl amdano ni os ewn ni atyn nhw? Chi'n meddwl mae dyna beth oedd concern Iesu Grist? Be mae pobl yn mynd i feddwl amdanau? Sut maen nhw'n mynd i edrych arno? O'n i'n meddwl am hyn yn enwedig yn ein cyd-destun ni. Falle bod yna ddim gymaint o bobl yng Nghaerfyrddin i ni'n nabod sydd yn cael ei adnabod fel y casgwyr trethu a'r pechaduriaid. Ond mae yna ddigon o bobl o'n cwmpas ni sydd falle wedi cael ei canslo. Neu pobl lle maen nhw wedi gwneud rhywbeth dylen nhw ddim a mae pobl ddim eisiau ymwneud â nhw rhagor. Dyle bod ni'n mynd ati nhw. A dweithio nhw, mae yna obaith i ti yn a thrwy'r arglwydd Iesu. Dyna'n cyfrifoldeb ni. Dyna'n braint ni. A felly mae yna rôl gyda ni nawr fel rhai sydd yn cynrychioli'r arglwydd Iesu ar y ddeiar i fynd at y rhai sy'n cael ei ystyried yn front, yn anghennus. Ac wrth gwrs, mae eisiau ni gofio yn y cyd-destun ysbrydol, mae hwnna'n wir am bawb. A felly, mae'n job enfawr nag yw e, achos mae pawb yn anghennus, mae pawb yn front. Ond mae eisiau ni gofio yn enwedig yn y gymdeithas bod ni ddim i fod yn ofn bod ni'n uniaethu gyda pobl, lle falle bydd pobl yn edrych arno ni a meddwl, pa maen nhw'n ymwneud gyda nhw? Mae hwnna'n esiampl o'r Efengyl. Mae hwnna'n esiampl o ddarostyngiad Crist. Chwiliwch am gyfleon i allu yn uniaethu gyda a sefyll gyda phobl sydd angen cael ei sefyll gyda nhw. Nawr, mae hwnna'n dod â fi at yr ail bwynt. Hwnna'r pwynt cyntaf, sef pam bedydd. Yr ail bwynt, beth mae bedydd yn ei ddangos i ni am Dduw. A mae hwn yn rhan pwysig wrth gwrs o beth sy'n digwydd fan hyn yn y bedydd. Ni'n darllen wrth yr arglwydd Iesu weddio ar ôl cael ei fedyddio, agorwyd y nef, mae'n dweud wrthyn ni'n adnod 21, ac yn adnod 22, a disgynnodd yr ysbryd glân arno mewn ffurf gorfforol fel colomen, a daeth llais o'r nef, ti yw fy mab yr anwylid, yno ti yr wyf yn ymhyfrydu. Beth ni'n dod i weld fan hyn, yn gyntaf, yw y drindod. I ni'n dod i weld y drindod. Ni'n dod i weld y tad y mab a'r ysbryd glân yn gweithio mewn perthynas gyda'i gilydd. Sdim cwestiwn am hynny. Mae Duw y tad yn siarad, mae Duw y mab yn y dŵr, achos mae'n dweud ti yw fy mab, a mae'r ysbryd yn dod fel colomen. Y tri yn gweithio gyda'i gilydd mewn perthynas gyda'i gilydd i gyflawni eu pwrpasau. Ond mae yna rhywbeth arall yn bwysig am hyn. A dwi'n meddwl bod ni'n aml yn colli golwg ar hyn. Wrth i'r arglwydd Iesu gael ei fedyddio, sut ni'n gwybod bod e ddim yn cael ei fedyddio gyda bedydd edifeirwch? Oherwydd mae fel petai y tad yn methu peidio a siarad lan a dweud, jyst i chi gael gwybod, dyma fy mab. Dwi'n ymhyfrydu yn hwn. Does na ddim pechod yn agos at yr un yma. Mae'n dangos yn glir i ni. Peidiwch a meddwl fod e'n bechadur fel pawb arall ac angen edifeirwch. Na, fe yw fy mab. Fi'n credu mai Calvin sydd yn dweud, a mae'n bwynt pwysig, gallai gweinidogaeth Iesu fod wedi dechrau just trwy fod yr ysbryd glân yn dod. Just trwy fod y golomen yn dod arno fe. Doedd dim rhaid fod, mwyn dechrau gweinidogaeth Iesu, y tad yn llefaru. Ond mae'r tad yn llefaru fel fod y bobl sydd yn gwrando'n gwybod. Dyma fy mab. Dyma fy mab. A mae'n bwysig bod ni'n gweld hynny. Mae Duw y tad eisiau ni wybod, dyma fy mab perffaith i. Mae e'n lan. Dwi'n ymhyfrydu yn hwn. Mae e wrth fy modd. Dyw e ddim mewn gwrthryfel gyda fi.
Ac yna mae'r ysbryd glân yn dod. A mae'r ysbryd glân yn dod, fel o'n i'n dweud, mwyn nerthu yr arglwydd Iesu, mwyn cyflawni'r hyn sydd o'i flaen ei weinidogaeth e. A mae hynny'n rhyfeddol yn ei hunan i feddwl bod gyda fe yr un ysbryd yn preswylio ynddo fe a sydd gyda ni, yn preswylio yno ni. Felly, dyn ni'n gweld y drindod yn gweithio gyda'n gilydd, ond hefyd y tad yn datgan yn glir, fel bod ni ddim yn camgymryd mewn unrhyw ffordd pwy yw Iesu Grist. Dyma fab Duw. Yr un sydd yn lan. A mae mor rwydd i ni, eto, faint o weithiau ni wedi darllen hwn, faint o weithiau i ni wedi clywed am fedydd Iesu, ni'n gwybod yr hanes, a ni'n gwybod fod y drindod yma, ac eto mi ddyle fe fod yn rhyfeddu ni. Fod y drindod yn gweithio yn y fath ffordd, Duw eto yn darostwng ei hunan. Bod Duw nawr oedd mewn berthynas berffaith, undod perffaith yn y nefoedd gyda'i fab, wedi danfon ei fab i ganol ei greadigaeth. A nawr mae'n gorfod agor llen y nefoedd fel petai, mwyn siarad gyda'i fab, mwyn amlygu ei fab. I gyd mwyn ein achub ni. I gyd mwyn pobl fel chi a fi, sydd wrth gwrs yn ffrwnt. Dyna pam oedd pobl yn y dŵr yn cael bedydd edifeirwch yn y lle cyntaf. Pam bod wedi wneud hyn i gyd? Wel, wnaethon ni edrych ar hyn yn Eseia 59 yn ddiweddar yn ein astudiaethau fi'n credu oedd e. Eseia 59, adnod 16. Duw yn siarad, am Dduw, mae Eseia yn siarad fan hyn. Gwelodd nad oedd neb yn malio. Rhyfeddodd nad oedd neb yn ymyrryd. Yna daeth ei fraich ei hun a buddigoliaeth iddo, a chynhaliodd ei gyfiawnder ef. A wedyn adnod 20 o Eseia 59, fe ddaw gwaredydd i Seion, at yr rhai yn Jacob sy'n cefnu ar wrthryfel, medd yr arglwydd. Bydd gwaredydd yn dod i rai sydd ymhlith pobl Dduw sy'n edifyrhau. A beth sydd gyda ni yn llythrenol o'n blaen yn ni fan hyn yw hyn yn cael ei weithredu yn y bedydd. Pobl wedi dod i edifyrhau a'r gwaredydd yn cael ei amlygu iddyn nhw. A fi'n cofio pregaeth, o'n i'n gwrando ar pregaeth rhywbryd back in the day pan oedd cassettes i gael yn y car, gan David Wilkerson. Os chi'n gwybod pwy yw e, mewn bregaethwr hyfryd. Ac oedd e'n siarad am y testyn yma. A fi'n cofio fe'n darlunio, dychmygwch fod yn y dŵr gyda o gwmpas Iesu. So, yn y dyrfa neu yn y dŵr yn aros i chi gael eich bedyddio. Ac oedd e'n dweud rhywbeth fel, imagine how you'd feel as you watched the scene unfold. As heaven opened and the Father spoke and the Spirit came. Surely you'd be thinking to yourself, what on earth is Jesus? What on earth is he doing here with us? Bo chi'n gweld hyn i gyd yn digwydd a meddwl, mae yn y dŵr gyda ni. Be mae e'n ei gyda ni? A mae'n wir nag yw e, dyw e ddim i fod yna. Dyw e ddim yn perthyn yn y dŵr. Ac eto mae e wedi dod mwyn bod yn nŵr pobl edifeiriol, mwyn ei dyrchafu nhw. Mae wedi gwneud hynny, mae wedi dod i ganol ein pechod ni, mwyn i ni gael rôl reversal. Fel bod ni'n cael clywed yr un geiriau a mae Iesu'n clywed fan hyn. Na chi beth rhyfeddol i hwnna allu gweud? Dyma fy mab i, rydyn dwi'n ymhyfrydu ynddo. A dyna mae'n dweud amdano ni, os i ni'n eiddo iddo fe. Dyma fy mab i, dyma fy merch i, dwi'n ymhyfrydu ynddo nhw. Nid oherwydd ein bod ni wedi byw bywyd o Eifiddod perffaith, ond oherwydd bod ni wedi cael ein achub, wrth gwrs. Mae'n dweud yn Ioan 1, adnod 10-13. Am Iesu, yr oedd yn y byd, a daeth y byd i fod trwyddo, ac nid adnabu'r byd mohono. Daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Gath ei wrthod. Gath ei gyfrif ymhlith y troseddwyr. Ond, cynifer ag ei derbyniodd, rhoi sydd yn hwyr, rhai sy'n credu yn ei enw, hawl i ddod yn blant Duw.
Plant wedi ei geni nid o waed nac ewyllus cnawd, nac o ewyllus gŵr, ond o Dduw. Cwestiwn i chi. Petai y nefoedd yn agor, nawr, a'r arglwydd Dduw yn siarad gyda chi, beth bydde fe'n gweud? Beth bydde fe'n gweud? Beth sy'n hyfryd gwybod yw, i ni'n gwybod nawr bod ni dal yn pechu, ni dal yn cwmpo'n fyr, ond os ych chi'n eiddo i'r arglwydd Iesu, mae'n dweud amdano chi, ti yw fy mab, dwi'n ymhyfrydu yno ti. Ti ddim yn berffaith, ond ti'n eiddo i fi, ti'n blentyn i fi. A byddwn ni'n gweld mwy o sut mae'r arglwydd yn ymhyfrydu yn ei blant heno. Dyna fyddai'n edrych arno'n bennaf o Eseia 62, felly na ddim sôn mwy am hynny. Ydych chi'n gallu dweud eich bod chi'n blentyn i Dduw? Ydych chi'n gallu dweud bod chi'n eiddo i Dduw? Ydych chi wedi dod a trystio yn aberth Iesu Grist ar y groes i dalu am eich pechod chi, fel eich bod chi yn gallu cael eich gwneud yn lan a'ch gwisgo a'i gyfiawnder Nawr, yn olaf ac yn sydyn iawn. Fel chi'n gweld wrth fi mlaen, mae'r holl enwau yma gyda chi, y llinach deulu, os liciwch chi, llinach deuluol Iesu. A beth sydd gyda chi wrth gwrs yw rhestr o enwau, a fel petai rhywun yn rewindro y llinell deulu, y goeden deulu, ac yn mynd yn ei reit nôl i o le mae Iesu wedi dod. A falle bod chi'n meddwl, pam oedd angen bod Aaron yn darllen nhw gyd mas? Pam oedd angen bod ni'n darllen yr enwau i gyd? Wel, mae'n bwysig oherwydd bod ni'n gallu dod i weld nid rhywun sydd jyst wedi dod ac ymddangos ar y ddeiar a gwneud honiadau am ei hunan yw Iesu Grist. Nid jyst rhywun sydd wedi dod mas yn unman a dweud, dwi wedi dod i'ch achub chi o'ch pechodau, dwi wedi marw ar groes. Na, mae hwn yn rhan o gynllun achubol Duw ers canrifoedd. Miloedd o flynyddoedd. Okay? A mae'n bwysig bod ni'n dod i weld, mae Luc eisiau ni weld y dystiolaeth o hynny. Os byddech chi'n edrych yn ôl ar yr enwau, a byddech chi'n gallu pigo rai ohonyn nhw mas, a chi'n gwybod, os chi'n gwybod eich Beiblau, bod yna addewidio wedi cael ei roi i gymaint ohonyn nhw, ynglyn â'r Meseia. Reit o'r dechrau hyd yn oed i Adda ac Efa wrth gwrs. Had y wraig, un o dy blant di, bydd un o dy deulu di dy hun yn sathru pen y sarf, rhyw ddydd. Hwna'r un mwyaf rhyfeddol mewn gwirionedd bod ni'n gallu mynd all the way nôl i hwnna a gweld reit o'r dechrau mae Duw wedi gaddo. Ac eto, fel Cristnogion, i ni'n gwybod hyn. A felly, dyw e ddim yn sioc i ni. Ond chi'n gwybod pwy sydd ddim yn gwybod hyn? Pobl sydd ddim yn nabod yr arglwydd. Dyn nhw ddim yn gwybod fod y Beibl yn llawn o addewidion o ganrifoedd, miloedd o flynyddoedd cyn fod Iesu'n cael ei eni, sydd yn dweud, mae Duw yn dweud yn datgan, dwi'n mynd i anfon rhywun i'ch achub chi. Bod e'n dweud wrth Abraham, trwy dy had di, dwi'n mynd i dyfendithio di a'r byd i gyd, yr holl genhedloedd. Yr addewidiau mae'n rhoi i Dafydd, i gymaint ohonyn nhw wrth gwrs. Chi'n gallu mynd trwyddyn nhw i gyd bron a gweld sut mae'r arglwydd wedi gweithio, wedi addo, wedi bendithio gyda y Meseia mewn golwg ar y diwedd. Chi'n meddwl mae eisiau bod ni'n dweud wrth bobl, pan ni'n siarad am Iesu, ni ddim yn siarad am rhywun sydd wedi troi lan, gwneud rhyw honiadau am ei hynna, wedi marw ar groes. Wedi bod yna rai pobl, cannoedd o bobl actually, wedi dweud bod nhw wedi tystio i weld ar ôl hynny. Mae hwnna'n rhyfeddol yn ei hunan. Ond yn ychwanegol at hynny, mae'n rhyfeddol fod y cyfan yn clymu hunan at ei gilydd dros ganrifoedd cyn fod Iesu dyn nhw'n troi lan. Ydyn ni'n dweud wrth bobl, ydyn ni'n esbonio i bobl? Gymaint o dystiolaeth sydd, gymaint o hygrededd sydd i pwy yw Iesu.
A nid yn unig hynny, wrth gwrs, a wedyn, os byddwch chi'n edrych ar y proffwydoliaethau sydd yn yr Hen Testament, pa mor glir yw nhw yn wyneb Iesu Grist. Os chi'n matcho nhw lan, chi'n edrych ar Eseia 53, chi'n edrych ar fywyd Iesu, a mae bron fel game o spot the difference, achos does dim byd o wahanol. Ydyn ni'n esbonio hyn i bobl? Ydyn ni'n dweud wrth bobl? Achos chi'n gwybod beth yw syniadaeth lot o bobl ynglyn â'r Beibl? Stories. Lot o stories yn yr Hen Testament am hanes, a wedyn hanes Iesu, stori. A dyna ni. Na. Cynllun achubol Duw. Dyna yw hwn. Cynllun achubol Duw. O'r dechrau hyd at y diwedd. A'n braint ni yw gallu esbonio i bobl sut mae'r cynllun yna yn cael ei weithredu ac wedi cael ei weithredu. Mae eisiau ni esbonio hynny iddyn nhw. Felly gweddiwch am help, am nerth yr Ysbryd Glân, i allu cymryd y gair ac i ddangos y cynllun iddyn nhw. Cynllun achubol Duw. Sut mae'n gweithio, lle mae'n dechrau, beth yw'r addewidion, a sut mae Iesu yn clymu mewn i'r cyfan. Ond fwy na dim heddiw, wrth gwrs, clod i'r arglwydd fod e wedi dod i ganol pechaduriaid. Mae wedi dod i sefyll gyda ti, nid cadw bant. A felly, os oes unrhyw beth yn dy galon di heddi sydd yn dweud ti, dwi'n rhifrwn ti ddod at yr arglwydd Iesu, ti wedi camddeall pwy yw Iesu. Achos mae wedi dod mwyn glanhau y bront. Mae wedi dod dy fwyn di. A mae hwnna'n rhan o'n braint ni hefyd i ddweud wrth bobl eraill. Mae yna bobl yn ein cymdeithas ni sydd yn meddwl alla i ddim camu mewn i gapel achos mod i mor front. Os byddwn nhw jyst yn gwybod beth fi wedi wneud a sut fi wedi byw. Ein braint ni yw gallu dweud, mae'r arglwydd yn gwybod pa mor ffront wyt ti, dyna pam wedi danfon i fab. Tyrd, derbyn, plyga, adnabydda'r arglwydd yma sydd eisiau bod yn archoffeiriad ac yn aber pechod dy fwyn di. Clod i'r arglwydd am ei waith achubol. Dyn ni'n gweddio am nerth yr Ysbryd Glân ac am ddoethineb i wybod sut i ddangos hynny i'r bobl o'n cwmpas ni. Mwyn ei enw. Amen.